Jo non ke Christmas, Happy Merry Christmas a cake kechur ingtilo. Kadokave atum ta. Jo. Kadokave non ke kecho kejunji aphansi non ke chithik saidelo. Alohi kadokave atum aphan. Pulo ni. Neke ho, cake ho, cake ho. Jo, kan, kan si. Jo, neta cake kecho po dei ho. Kadokave anta adim chithik saidelo jo, cho kejunji aphan. Kecho kejunji aphan adim chithik saidelo. Ngatang dun ban jo pini ke jo. Lapu riti dei, lahenlo pini nelitum kechopha asar. Alangli an saru sitame amethang gari pen ha heloving Dolamara pen dak an ke lake 45 kilometer bak doji dei. 45 kilometer bak doji. Alangli chepaduk sitame ladak an vanglo. Neli alangliphan asap oi thethini alam karjuponji do, alangli ke-an kesar sitame an dak mane Belvoir Eastern Church along pen an ke alangli henlo kesar nei ha pastor asonsi nelitum thekdamlo non ko, lasi alangli pen thethini neli channel along thethini alam karjuponji mate kepathanponji aphansi neli ap malomso apor pipon sar aphan. To, neli dak Belvoir Church, Eastern Church, Langteroi along kevang along lake neli chehokpiklo. Pima dak Deacon Board asor neliphan ning angsam pen nangkehang pen ajok neli atumi apor tarik 24 aning sam nangpelelo. Lapen tove an sitame mesen pen program pachun ponlonglo. Lapen pini ta lason tha mesen pen pachunlong. Lasi dak kedo Belvoir Eastern Church Langteroi a member lapen member pi lapen Deacon Board lapen Ingjir Marli la kadokave aphan ta Jisu Khristo amen pen neli kadokave ta kardom pajir-iklo. Lahelo neli kipu athai avelo sitame ning samjin pen laso program pajirlongpo. Neli ning avelo lamsi pajirdan. Chorolo sar nangli lapu-an kadokave methang amondoli, methang arbung arphe, methang poriyar lapen methang pis asomar atum pen lapen amunmar atum pen kadokave mondoli asarthe atum pen mondoli members atum pen anta chelang nangli che-o tekangsi dak nelitum dukvok amondoli along sitame thang thekthedet riredet chininedet along sitame nangli than nangkepare tekang pen kadokave nelitum along nangli dak kevang pen kadokave nangkepathe-ang kathe-ang atovar mate ning kangsam, kosonsi ning kangsam ma, kosonsi ning arong nangji ma la kadokave alam an sitame nanglitum aphan kethan tekang apot nangliphan choro parpiklo. Nangli along ansi Arnam hirjume pidun-ang lapen nangli ministry along Hemphu Jisu Christ ansi nangli along nangpachirapdun-ang, nangli along ansi Hemphu Jisu Christ akarjong kangthir pidover nang. Non ke an kechodengji aphan kadokave jo. Kechesik lokloklo. Lasi labangso, nanglitum labangso video kelang pen jongsi lang, kelang jongsi ning samjin abang do pulote, la neli channel along like, subscribe lapen share tha. Lahenlo keyboard chan. Lake kadokave kili kebakji aphan non ke sik saide la ya. Choi kelok saide karli chiri today. Sar atum, sar atum saide lo yo. Non ne an bak tanglap lo yo, han along pen lele dolang. Sitame le bomlo. Chipaningding chonangpo. Kadokave chetang adim si ke-ong lo. Lake ke, jahak tame kecho loklok lo, jahak tame tangte lang yo seta chipaningding nangpo. Kecho loklok lo jo jahak ke. Pachetang, pachetang dei. Pia. Ne choji aphan non ke isi lap lap lo jo han anta.